Ka bako lah baimbauan ka Timah. Bako nan dah caliak lo. Dah, nak lo duo caliak bako lah do. Nah, biar tek nilih lah, biar caliak, dah duo dah caliak. Biar bawa kin. Assalamualaikum. Ni bara tiap pagi tadi ko. Kalau nak dari sawah tadi diimbau di sano. Dia nak den. Cek sano ni, utiah ado, ado, cek. Ado ni caliak ado kami gerak baik ni baunya. Jam 4 pagi, jam 4 tadi pagi ya, kayak gitu. Sano nak ado ni caliak kin rumah ado kado, sano taraki tu caliak ado. Timah ni jatuah kin nyo caliak. Taraki tu caliak ado. Nah, itu dah tek, ande, ada baliak lo di. Baliau mandi bayi di kamari baliak. Yo, ada urang, ada teco lo ka sawah kini manyabik ah. Lah bilo manuju hari lah kamari. Lah. Halo. Ma Bang tunggu dia. Ah, di. Di, di. Assalamualaikum. Gulai lah masak, lah, anu suruhnyo lah. Dah. Ma datang muka. Oh, iyo, Ang. Lah, caliak batu tali lai. Mano lepon cewek tu, lah telepon tali panjangan. Nak tantu ka Malang, bak awak angko. Di ma cari batu tu? Ma ado tanggi siko? Di banda lai cari kina. Batanyo jo awak Padang tu. Agai pinang, sanu mambiak tadi agai pinang. Sarano luar salang, labai ka tibo. Nah, karajo, Pak, di karajo ni, dek. Deh, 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 deh. Ado masuah majang. Oh, iyo, Ang. Sanu, ungku. Apo lah ya? Ungku. Deh. Nasi deh, lah, angguih lah nasi deh, kidonyo. Masak nasi ni, mari tu lai. Labai ungku, labai ka tibo lah ya. Depan ni. Depan gaek tu. La ilaha illallah. Sia ku nan die kini ko. Ngku. Ngku. Waalaikumsalam. Apo Yuang, duduak tu, Yuang. Ko kaba ko ah. Uwai maningga kan. Tak tadi ko, ko malam ko, tico ko tu. Jadi nah, itu kaba ko. Awak baliak dulu deh. Assalamualaikum. Oh, iyo, iyo, insyaallah. Ko ngku bikin. Eh, kama lah Yuang lai, dak basibu deh, labai gati ko, ha. Kasian lah awak anu ko lai. Janu lah, sia Timah dah kamari, nolong awak dah tumbuah, tak jadi gati dia. Nah, sumpah Allah lah, Pak. Habis ni dia tu lah. Assalamualaikum, deh. Ungku lah dapek deh, Den. Ko malam nyo kamari aja. Salam. Amak, amak, ada kamari dah dapek kan amak tu lah. Lah mangaji lo kini, ndak ado kamari deh. Baa sabananyo dinyo ni, deh. Ah, dibangi ka salamo ko. Bangi lo dah mancari, lah, amak ka, lah, amak tu. Nantu deh, deh, nantu deh, lo, tahan bangi deh, ketek. Main di rumah malamang karajonyo. Nah, bangi deh ka amak tu, sawah, pusako. Oh, ka inyo ni mambuek sawah dari babuek nyo mah. Kungku sangaik gaek antun. Ka bangih den, sakik uwai. Aro mancaliak aro lah mati tibo je mah. Kini lah mangaji lah mandigo ari, ndak yo tibo amak antun doh. Baa sabananyo ni? Assalamualaikum. Ah, nan baebohan tu lai. Ungku ni lah, nah, duduak lah ungku. Si anu deh ungku mah, si Titi mah. Lah, nak do gaek, lah maningga gaek, ndak yo ka anu doh lah mandigo ari lo kini, ndak yo ka main doh. Baa indak anu ka den awak den ku pulo. Duduak lah ungku lu. Iyo pulo tu, Tek. Yo, anu, duduak lah ungku. Anu lo. Mancari anu ku leh. Bakaba lah capek lah ungku nak. Kalau capek lah salasai anu kan. Ayo, Tek, kaba lah, Tek. Apo garang ni? Yo kaba tu, kamarin ku, anggaik kan lah nado dalam malang, dapek tu lah, mudi dapek dayah mah. Atau tuo malang lewat namo gaik nado, nado, nado. Tu memang mintak tali namo kongku namo, tentu, ko dah, anu yo gaik tu, tentu lapangkan lah, lah kubua gaik tadi. Juni naik ka anu tu nyo. Mintak tali nek e. Sampai ka kakinyo nek e. Di badan wan di awak namonyo kan. Yo, di niaik lah, bacoan kan, nah. Dan ungku bacoan. Ah, sia namo induak e, Tek? Induak e si Mih namo e. Ah, tu mah kalau ayah e si Dih namo e tu. Yo, kalau namo e nyo. Namo baik ko mah tu mah Tek Hiah namo e. Ah, di Ah, samo mintak e, Tek. Mudah-mudahan diterimo dek Tuhan sagalo amal ibadah e. Ah, baa lah kumayan tu, Tek? Ah, di ma lah kumayan latak e. Kumayan tu patang lah sudah manduai, mama, kumayan e ko. Aduh, basak basuo nak dicari ko doh, kalau lah sibuk ko, wak. Mai ko, kumayan tu. Alah lah, latiah sajo ko. Nan lamo masih buluah ndak salok ambo doh. Ha, ibak alai nan gaek dalam namo mah. Lah baka kumayan ko. Al-Fatihah. Makan ungku-ungku lah, makan lah lu. Eh, ambo ka balakang lu. Naik lamang kan, naik leh. Malah, nunggu tahu deh, tak. Ado aia basuah ko, Tek? Eh, ado aia basuah ungku lai, la ilaha illallah. Kan awak sorang, elok ungku latiah, awak sorang ungku, nak bagi anak ungku, nak basuah lah doh. Alah, ilah, lah, timah tu ado kamai, elok ungku doh, baa ni. Action. Lamang ai ketek dek ungku nyo, lamang, buah-buah apo, baa ni. Jawek lah ungku, ko teh namo gaek, namo ko, ah. Ado baa tu, Tek? Ado makan mah. Tunggu tan, ku sarakah, namo lai ku sarakah, eh. Alah, pitih ambo tadi. Ku sarakah tu, Nek, ya. Mangeng gulai, Nek, elok ku, ah. Si Buyuang ni kama lah, indak ado pulang, ado ka lapau, ado samo bana di induak, ado. Ngku lah panik awaknyo. Nah, dulu tu, Tek. Baliak dulu deh. Ado gara Tek, ya. Assalamualaikum. Ati ado nasi, eh. Atau ado gaik badan den tu. Ha, ko, itu lah manjua hari lo, ado ni surang nyo kuliah ado setimah tu. Tunggu aja ka tu, nak bangun je sudah ado. Awak kuliah surang, ibu ado awak deh. Sakik we ado ni yang man-man. Ampah buah aja sudah katonyo. Walah, latiah den tu, eh. Assalamualaikum. Lah sudah tu urang mangaji. Nak mananti anu dulu tu. La ilaha. Nak mananti, baa ka nak mananti anu den dulu deh. Cen. Ah, kecek kau sajo sanang santiang lah kau mangecek, ye, yo bani den sudah ni. Mati wae ado mangaji, ado ka kamai. Mangaji kan malam ni bayi kan batibo ka bu. Sawah ni baru waktu ni ado kau mambuek tu dak lai, waden mambuek tu lah sakulai. Jan kau kekecekan tu, sahuai tu mah, wat. Mulo sakik, eh, sampai mati, waden mangajuan. Jan kamainan kau nak baa gai dek den doh. Sampai mati jan kau kajuan, nak kau ambiak nak gai kau mangaji nak baa dek den doh. Nak kamainan kau.